Break news, Barku Tasmania, ki é Spirit of Tasmania. Gentis, kel-li é inaseitável. Guvernu, informason ki N rasebe gósi li, guvernu paga 80 mil kontu pa kel barku ki bai faze un studu ô un treinu pa tripulantis na Son Visenti ki staba trakadu na Portu Númeru 1 sô pa ngana povu, guvernu paga 80 mil kontu pa kel barku ba fika la na terminal di kruzeru pa durmi pa pode ngana povu ki terminal ten kondisons. É kel-li ki é live N kre pa tudu algen konpartilha. Kel-li é break news, é ka longu. Governu irresponsável, Ulisses Correia Silva. Es governu li é irresponsável. Gentis, Es informason li é informason purki Voz di Povu é un prugrama ki informason N ta djobedu pa N dadu informason ne ka mi ki ta prokura nau purki N fazi live ta fala N fazi live nau N fazi publisidadi di kel é terseru barku ki ka traka na terminal di kruzeru. Es odja publisidadi, es entra en en kontaktu ku barku, es paga, es faze un pagamentu di 80 mil kontu, kuazi un milhon di dóla, pa barku pode ba aprizenta la na kel terminal. di kruzeru pa durmi un noti. Djenti, nhos konpartilha es vídiu mi N kumesa ta fala nhos. Nhos konpartilha es vídiu di favor. Nhos konpartilha es vídiu di favor pamodi disguvernu li dja sta dimás. Djenti, N ta ben mostra nhos fotu di barku na kel otu, na primeru portu i barku na terminal. Es governo li é um governo assassino di povo. É por isso ki voz di povo sta li pa descubri tudo es falcatrua des governo li. Kel é vergonhoso. São Vicente ku 2 mil casa di lata. Família ta morre na miséria. Ta mora na miséria. Pa tras 80 mil conto pa kel barco ki ben la di, N ka sabe nem di undi, Áustria. Ah? Nha gente, só pa durmi 80 mil conto, es governo li é irresponsável propi. Dja nhos compartilha mi n'cumesa live. Nhos, nhos compartilha mi n'cumesa live. Nhos compartilha pa tudo mundo compartilha, N ta ben mostra nhos, N ta ben mostra nhos, N ta ben mostra nhos es live li e Kuzê ki N sa ta ben pâpia ku nhos? Tudu mundu konpartilha. Nhos manda-l pa tudu mundu, pamodi es govérnu li, kel-li é disgrasa di Kabu Verdi. El li, kel-li ta roganu pa subi na altura, pa podu la na txon. Kel govérnu li é asasinu di povu di Kabu Verdi. Kel-li ki mo kel-li é dizastri própi. Gentis, ami dja N sabia ki es govérnu li ta mete, kada vês es ta mete kabésa pa pé. Es ta mete pé pa kabésa. Es sta tudu ao kontráriu. Gentis, tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. E, N ka ta fazê longu i N kre tanbe pa ten invistigason, pamodi mi N ten informason di la di dentu di es, purki N fla nhos ki vós di povu ta sta na tudu lugar. Vós di povu ten kredibilidadi grandi, purki povu sa sufri. Kel é sokoru. Gentis, barku vaziu ta ba traka la na kruzeru. Agora N ta ben fala nhos tudu es notisia li ki es es faze. Makaku, mo es guvernu li go kel é asasinu di povu. Ma gentis, nhos konpartilha pamodi si so ta konpartilha. Xa manda-l pa tudu kantu, pamodi kel-li é pa tudu algen ten asesu a es informason li. N ta pidi propi pa konpartilha. Konpartilha es vídiu li, es live li, pa kon ki txiga más lonji pusível. Tudu mundu pa konpartilha es live li, favor ki N ta pidi nhos. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li, favor. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Gentis, nhos para N ka konpartilha. N sa spera pa N odja pa N odja-l ser tudu konpartilha pa tudu pa tudu ladu. Nhos konpartilha pamodi N sa ta ben fala ku nhos muitu inpurtanti kuzê ki guvernu sa ta faze. É un guvernu di mintira, é un guvernu di disgrasia di Kabu Verdi. Gentis, nhos konpartilha nu en kumesa live. N sen kumesa live gosi li, ok? Nhos spera li pamodi N sa na meza ta trabadja, gentis. N sta na meza ta trabadja, mas N tra nha tenpu pamodi N ten show manhan. É nha tenpu ki N sta tra li sini. Ken ki sta paga-m? Ken ki sta paga-m? É nha tenpu ki N sta na meza ta trabadja. Nhos odja, kel é so konta di odju ki sta li ki N sta so ta trabadja manenti. Nhos sa ta odja? N ten ki ta para trabadju pa N pode ben faze es break news li. Primeiro di tudo xa mostra nhos barco Primeiro di tudo xa mostra nhos barco de barco tracado na primeiro porte. Nhos odja, barco sa tracado na kel primeiro porte li, la na Porto Grande, na undi ki ta descarrega djunto ku karga. Nhos sa ta odja? Dispôs, es manda barku pa ba traka la na terminal di kruzeru vaziu. Agora, xa mostra nhos nha publisidadi. Kela, kel-li foi a 19 minutu ki es poi barku, a poku tenpu li, pamodi tinha algen na Son Visenti ki ba djobe barku. Pamodi trabadju ki N ta faze É trabadju muitu inpurtanti. N tinha algen na Son Visenti ta djobe barku. Sô pa nhos tene noson. Nton, barku staba la na kel portu, nu, ki na kel i, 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 i lugar di, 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 di barku traka numeru un, na undi djuntu ku barku ki ta tra, ki ta, ta, ta diskarega. Komu N faze publisidadi di es vídiu li. Nhos odja li, nhos odja li. Gentis, guvernu li é asasinu, guvernu li é mau propi. Nhos odja. Non del, N faze es publisidadi li. Nhos odja es publisidadi li. Primeru barku, katraka. Sugundu barku, katraka. Terseru barku, la na kel lugar li. N faze es publikason li, foi uh, 8 óra, N faze-l di palmanhan, kel publikason di ki barku, nhos obi, muitu inpurtanti, di ki barku ka traka na portu di, na, na, na terminal di, di kruzeru pur kauza ka ten kondisons. AS, Guvernu di Kabu Verdi, Nhos sa ta odja nha live, es sa ta sigi tudu koiza ki N sa ta fla. Kuzê ki es faze? Barku staba li. Xa N poi nhos barku pa nhos odja. Nhos para li pa nhos odja. Barku staba li. Kel é 8 óra ki N faze publikason. Ka dja ten 8 óra ki N faze publikason. Nhos e barku na undi ki staba. Na undi ki nha sa ta oi barku la sina? Nen para nen pensa go, ma mi sa ta ben abri kadernu menti di algen pa N poi nhos pensa gosi li. Nhos é barku djuntu ku barku ta diskarega, barku ta diskarega manenti oi gindas, nhos é barku gindas ta diskarega barku manenti. Kel barku sa djuntu ku barku ta diskarega. Dispos di nha publikason es ba poi barku la na kruzeru Pa durmi la na terminal di kruzeru sen pasajeru sen nada. Ago nen kumesa go live. Nen kumesa go live. Es fla ki naviu pasajeru Spirit of Tasmania 4 é un naviu kon kapasidadi para transportar 1800 pasajeru. Nhos obi ben. 1800 passageiros e com 212 metro. Mas kel barco, ele ba faze um teste, segundo informação, de tripulantes ou de rotas que sa ta ba opera na es anu 2025, porque friu sa ta ben entra pa es pode sai pa Atlântico pa kon ki ten fluxo de turismo na es kruzeiro, turismo kruzeiro. Barku ben si era pa terminal, e ta paraba la terminal. Ma un barku di kruzeiro vaziu, e ka ten ki para na terminal. Kel é primeiro di tudu, xa-m faze nhos pensa. Dispôs, kel barku. E ka tive ninhun publisidadi di xigada di kel barku. Kel barku para na, e ba para na la pa el faze alguns sirvisus pa manutenson di barku, ke kazu konbustível, algus ki barku ta prisiza. Purke tene tripulantis novu i, i tanbe kel barku sa ta troka pa otus, kes barku ki es tinha antigu. Nton es ta uza kel barku li, nton es ta faze un treinu di kel barku. Barku txiga Son Visenti di palmanhan. Barku traka na portu na, na, na lugar di traka numeru 1. Djuntu ku barku ki ta diskarega karga, pa kel barku é ka pa terminal. Agó kuzê ki kontise? Nhos obi mutu inpurtanti. Si barku éra pa terminal, el ta paraba na terminal sin ki el txigaba. Numeru 1. Dispôs, N faze live, N faze live não, N faze kartás, ki N ten 2 live oji. N ten un di u Cid, ki MPD dja kunpra u Cid, ki é numeru 2, ki é live sugundu, ma N ten akel otu live ki é primeru live ki é pa N fazeba, ki é di kel komu 7-Eleven, 7, 7 e C, e 7 C Voyage. ka traka por kauza portu ka ten kondisons, ki ten 300 metru, ki foi dia 21 di junhu. Dia 6 di julhu, kel otu barku ki é Ground Princess, Ground Princess, ka traka por kauza di ondulason, es faze di un semana di kanselamentu antis di txiga dia 6, pamodi portu ka ten kondisons, pamo barku ta sa, kel barku ben ku mil i tal pasajeru ki sa benha pa la. Nhos imajina! Agora, abora ku poi mil i tal pasajeru, kel barku ta ben ku tudu manutenson nel, ta ben ku tudu kumida, ku tudu koisa, purki é un, é un sidadi riba di mar, di mil, 1300, acho, 1300 pasajeru, ou 1400, ou something like that. Nton, pezu di kel barku ta serba más, el ta entra más na agua. Nton, fundu di kel kais ka ten kondisons pa barku bai purkauza rotason di elis ta faze movimentason i el ta fika pertu di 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 fundu di i profundeza di kel kais ki pode kebra elis, pode movimenta pedra, pode areia, tudu kel-la ta afeta kel barku purki é un sidadi riba di mar. Kel barku kansela un semana antis. Agora, kel barku te i Spirit of Tasmania, kuartu, el é ka ba Kabu Verdi pa kruzeru. Ami N faze post ta fla ki terseru barku kruzeru, ma mi N ka sabia se baba pa un train. É terseru barku kruzeru purki ami N fotu ki es manda-nu é ki Kel algen na São Vicente, pô, mi N tene algen infiltradu na tudu lugar. Voz di Povo, mi N ka ten dinheru, má é un prugrama di Deus. Deus ki ta, ki ta trabadja, Deus ki ta opera. Nton, kuzê ki ta kontise? I talisma, tali, i Tasmania, kuartu, el e txiga São Vicente, e txiga e traka na kel portu di ki tudu barku ki ta karega karga, ta diskarega karga, ke portu, na parti di portu numeru 1 di atrakason. Mas komu N faze publisidadi di live ki N sa ta faze, pamodi mi kantu N odja kel fotu di kel barku li, nhos odja, kantu N odja kel fotu li, priokupason di tudu kabuverdianu é pergunta pamodi ki barku ka sa trakadu la kruzeru si é un barku kruzeru. Nhos odja. É un barku kruzeru. Pamodi ki kel barku li di 212 metru ki es fla? Pa mi N ka ta kridita. Xa N oia tamanhura di kel barku li. Es fla 212 metru, mi N ka sabe. Ma N ta ben piskiza-l na internet. Si es konta mintira, N ta ben piskiza-l. Ok? Nhos obi. Dispôs, i es fla ki barku é di 212 metru i barku ba pa Son Visenti vaziu. Barku ka bai ku ningen, e bai so ku tripulanti. I e traka na kel portu, na pa pontu pa pontu 1, ki é lugar di diskaregamentu di barku di karga. Kuzê ki ta kontise? Kantu N odja na Facebook kel paketi paradu djuntu ku barku ta diskarega, logu ta da nos tudu na konsiensia ki. di faktu kel paketi ka traka na kel terminal purki dja tinha 2 kanselamentu di trakamentu di di barkus grandi la ki é di kruzeiros ka nton barku di kruzeiro é pa traka na kruzeiro é ka pa traka na undi ki ta tradu karga logu n fazi publisidadi ki n ten un live pa mostra terseru barku ki ka ta traka na kruzeiro pamodi ka ten kondisons kuze ki guvernu fazi la ten un grandi negósiu Alex es kre ingana povu nhos obi kuze ki sta kontise li. N mete invistigason, N poi algen ba kais. N poi algen txoma na tilifoni, nton ami N ten algen na São Vicente. Ami N ten algen na praia, N ten algen na tudu lugar. N ten algen la fora di Fogu. N ten algen na tudu lugar, porque tudu algen ta odja nha live. Nton, live di Voz di Povu, e ten algen pa tudu ladu, porque tudu algen ta sisti live. Nton, e, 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 li é 2.5 milhon di views na 28 dia. Nton, tudu algen ten asesu a el. Nton, es ta preokupa na traze pa Alex ta fala verdadi. Ainda ki, sima es ta fla, verdadi é un só. Verdadi ka ta kriadu. Verdadi é é. Es txoma-m di São Vicente ta da-m informason. Alex, es sa ta disloka kel barku di pontu 1 pa terminal ku rabokador. Nhos obi mesmo. Barku ba traka ku rabokador. Ku rabokador. Governo di Cabo Verde, komu e faze un portu terminal ki dja ten 2 falhasu di grandis paketi dia di inugurason ki é Seven Sea Voyage i kel sugundu ki é dia 6 di julhu ki é Ground Princess tudu nega traka na, na kel portu terminal porque portu terminal ka tene kondisons di barku traka kes barkon agora kuzê ki ta kontise es odja nha publikason ki N sa ben faze live kuzê ki es faze logu algen manda mensajen es skrebe barku ben sen pasajeru barku ben faze un treinu nton pur isu ki barku ka traka na terminal agora kuzê ki es faze odjandu nha nha, nha publikason Voz di povo tem poder Ami N fla nhos ali N sta bistidu normal li Normal E, e poder ka sta Juju sta andaba di sandália pé na txon Bistidu normal Moisés, tudu kes algen Sócrates ta andaba na rua xuxu Ta da aula na rua Ami N ta foka txeu na mensajen. N pode ba bisti, N tene ropa, N pode bisti di fatu, N faze vídiu. Má kel-la ta diturpa menti di nos povu. Ami N krê pa kel povu xinti ki ami é igual a nhos. Anos é igual. Nu sta li ta difende nos nason. Guvernu di Kabu Verdi entra kontaktu ku barku. Sugundu informason, oferese 80 mil kontu, ki ta da-u más di 800 mil dóla, ki ta da pa kunpra kel barku Nho Padri Beja Mi, e kusta 800 i tal mil dóla. Nhos sabe kel-li? Kel barku Beja Mi, dja mi N ten txeu informason. Kel barku Nho Padri Beja Mi ki ba fundu, e kusta 800 i tal mil dóla. 80 i tal mil kontu. I governu rinka 80 mil kontu. Kel barku é ka pa durmiba na portu. Kel barku é pa ka durmiba na São Vicente. Kuzê ki governu faze? Komu terminal, nunka ninhun barku traka la, pur kauza kes barku ki staba supostamenti pa traka na terminal, tudu kansela purki ka ten kondisons, nton guvernu entra kontratu, N ka sabe ku enpreza, pamodi kapiton, ku dja bon, kapiton ka pode traka na un, na un terminal sen e ten informason di tor di kontrol di enpreza pa da-l autorizason pa el ba traka na kel lugar. Barku sta atrakadu na portu di São Vicente. Kuzê ki portu São Vicente faze? Kuzê ki Enapor skrebe? Enapor é un vergonha pa un instituison. Enapor é manipuladu pa guvernu di Kabu Verdi. Enapor ta konta mintira di tudu manera. É tristi. Enapor é un mizéria. Pur kauza na Kabu Verdi guvernu li e mata tudu instituison, dja es partidariza tudu instituison. E na por ben skrebe ki derivadu ka ten spasu di barku diskarega, nton naviu disloka. Nha nhos pa es ta trata algen di stúpidu, ka sin? Naviu disloka di kais na undi ki es staba pa ba traka la na terminal. Es koiza li sa moda bu a para iasi na sukupira, kel ki txiga primeru ta txiga ta traka, ka sin ta txiga ta para. É sima taxi, nho, gentis, pa un barku, pa txiga un barku di 212 metru, pa sai di un por, na, na un portu trakadu, pa el pasa di un trakamentu pa el atraka na kel otu, pa dislokadu, nhos ba ta odja, nhos, nhos analiza, pa dislokadu i rabokador, pa dislokadu tudu kes kel, kel tudu projetu pa tra barku di un parti pa ba pa kel otu parti, é un barku di milhons, é ka barkinhu nau. É barku di milhons. Pamodi kel 7C11 di 300 metru kusta 650 milhons di dóla. Kel barku la ki sta la, kel la kusta talvês un 400 milhons ô 500 milhons. Pa tra-l di un númeru un, na undi es ta trakadu, pa el ba traka la na, la na kel terminal di kruzeru, kual é vantajen ki el ten? Vantajen ki ten é konta povu mintira. Guvernu di Ulisses Correia Silva, un propaganda é ta paga stranjeru, pamodi ka ten nun kapiton ki ta rinka barku di la, nton es ta ba ses kaminhu. Abo pa bu traka bu ten ki paga. Anos, en vez di enpreza paga pa traka, nos ki ta paga 80 mil kontu pa barku ba traka pa durmi un noti na Baía di Porto Grande. Kel é un Ulisses, di nhos é vergonhoso mesmo. Agora, N ta pidi PAICV, porque N tene informason sa, e ta, e ta prolifira, informason sta pa tudu ladu. Porque a partir des live informason ta kore. PAICV O CID, N ka ta papia ma o CID é un partidu ki ta difende MPD. O CID ka ta sirbi. N ta pidi pa PAICV faze invistigason. Es ten diputadu na na Son Visenti, es ten algen, N ta poi, N ta pôs en kontaktu ku algen ki ta da-s informason. N ta pô, te, porque ten algen ki ta pasa informason pa paga, es paga 80 mil kontu. Gentis, gentis, es guvernu li é ton mau. Povu ta morre di fome ta paga 80 mil kontu so pa un barku ki é kel Tasmania kuartu pa ba traka pa durmi na terminal pa povu pode odja na jornal na tilivizon ki es ta ben konta mintira pa kusta 80 mil kontu nha jenti kel é país dizenvolvimentu médiu é sin ki es guvernu li ta ganha votu. É por isso que N ta fla nhos, es governo li sa piora cada vez mais, es sa pioka. Porquê? Porque um governo ki ta conta mentira, um governo ki ta manipula, um governo ki ta tra dinheiro di povo pa desloca um barco di número um di atrakason pa la pô-l na terminal sô pa pode ingana povu pamodi kel dos kanselamentu di primeru Seven Sea Voyage i sugundu di Ground Princess dia 21 di junhu i 6 di julhu pa guvernu sa ta brinka ku dinheru di kabuverdianu. Dinheru di Stadu. Governu ka produzi kel dinheru. Ulisses Cabo Verde ka ta produzi kel dinheru. Na undi ki governu ta sai ku kel dinheru, 80 mil kontu? É dinheru di povu. É dinheru ki ta dadu, ki dívidas ki Cabo Verde ta rekalha. Kel-li é sumulason. Sima bu fla. E Ibrahim Batalha, Ibrahim, Ibrahim Batalha. Un grandi sumulason di mintira di guvernu. É kela ki guvernu di Ulisses Correia Silva é ka ten kredibilidadi. Un guvernu karagadu di mintirozu i manipulador. Nhos sa pior di ki trafikanti di droga. Es guvernu li sa pior di ki trafikantis di droga. Trafikantis di droga ka ta faze kes, kes propaganda li. Trafikanti di droga é boka kaladu faze ses negósiu. Kel guvernu li ta rabenta dinheru di povu, di stadu di Kabu Verdi a toa! Só pa mostra ki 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 kuza ki ki barku pode traka na terminal. Gentis, nhos obi li, es guvernu li, xa-m fla nhos kuzê ki sta ben kontise. Ami N tene medu pa kila ka kontise. N sa ta faze es profesia li porque dja N dura ta xinti-l N papia kel algen li, Alex ka bu fla kila nau, ma oji go N sa fla. Es guvernu li, N ka sabe si barku ta torna ba fundu, N ka sabe si avion ta kai, N ka sabe si ta kontise koiza gravi na Kabu Verdi, pamodi es guvernu li ta trai puderis dimoniaku pa nos povu. Es guvernu li sa koiza gravi pa kontise. Ka nhos skese kuzê ki N fla nhos li. Pamodi es guvernu li ta vive di mintira. Na Salmus 1, el ta fla-u, Bless, xa-m bai na kriolu, xa-m bai na kriolu, xa-m bai na purtugês ki di, pamodi kriolu ta fika un kuze. Ben-aventuradu é aquele que não anda no conselho dos pecadores, não se, se, não se sentem junto com os escarnecedores e nem se detém nos caminhos dos ímpios, mas sim tem o prazer na palavra do Senhor e nela medita de dia e de noite. É como uma árvore plantada à beira de um rio que dá o seu fruto na estação própria e ainda que o vento vem, as folhas não caiam e são reconhecidos na congregação do Senhor. Mas os ímpios são destruídos na congregação do Senhor. Esse governo ali, uh, informação, what is your source for? Uh, uh, o Carlos inteligente intelectual, Voz di Povo é um programa que tem alguém dentro de São Vicente, dentro de, de Porto Marítimo, dentro do sistema. Sabe que ali? Bu ka tem noção de kuzê ku sa papia. Nhos odja li, em vezes de Carlos Mendes, xa-m fala ku bo go, em vezes de bu cuida di gastu izajeradu di es guvernu ki tene país na disgrasia, abo bu sa ta fla-m di ki informason ki N ten? Abo ki dia ki bu ta dadu informason pa bu da algen? Abo bu kre pa N poi algen perde trabadju? Abo é kela ki bu kre? En vezis di bu sa ta obi, bu ten kabesa pa bu pensa. Barku sta atrakadu na pontu 1. Barku sta na portu 1. N faze kartas ki N sa ben faze live pamodi kel barku ka pode traka na, na terminal. Pa mi N faze live, kuzê ki es faze? Barku mudadu di portu 1, xa mostrau fotu pa nhu pa bu pode ben na bo, porque kiston li é ka Alex, kiston li é dinheiro di povo di Cabo Verde. Nhos odja. Nhos odja ku nhos própi odju. Na undi ki barku sta? Kel-li foi a 8 óra, 9 óra atras ki N faze es post li. Barku sta atrakadu la, djuntu ku barku ta tra karga. Nhos é tudu spasu di barku la, ka? Odja kel na fin du, na fin du tardi, entradu akordu entre guvernu di Kabu Verdi y kel kanpania o barku o kapiton o modi ki es trata la, es paga 80 mil kontu Barku nen ka sa durmiba na Son Visenti. Pa barku durmi na Son Visenti ten un kustu. Pa barku disloka di un banda pa ba traka, purba barku pa traka na portu di Son Visenti e paga. Né? Ka ten nun barku ki ta traka sen paga. É paga pa traka la na kel otu portu, ki é portu numeru 1. Komu N faze live, kantu N odja barku trakadu, kantu N oia barku trakadu ali, N fla sin, pamodi ki paketi sta trakadu djuntu ku barku ta tra karga? I será ki ki kel terminal ka ten kondisons, ka ten kondisons, nhos para li pa N pode lé tudu kes otu komentáriu, ka ten kondisons di di rasebe kel barku la? N sa ta ben faze un live ke 3 barku e si e 7 e si voyage e ground princess e keli é tas tasmania quarto nton. é un barku ki ben di Europa ki ben faze un teste di tripulanti ki es pasa es informason pamodi es sa ta muda di barku, di rotas, di tripulantis novu, di tudu koza ki justifika. Barku paga pa traka la na Portu 1 pa pode poi kumida ô pa, ô pa, ô pa poi konbustível, algu ki kel barku prisiza na atrakason na portu di Portu Grandi. É ka na terminal. Agora, kuzê ki ta kontise? Dispôs di ki es odja vós di povu, pamodi mi, xa-m fla nhos un kuza li, é ka konvensidu nau, é konvikson. Konven, konvikson é dôs palavra di orijens kuazi ta parse idêntiku, é konvikson Konvensidu. É kon, C-O-N-V, C-O-N-V na kel otu, é konvensidu i konvikson. N ten konvikson di prugrama ki N sta faze, di kolaborason ki N sta ta da. É pur isu ki N sta ta papia li ku todas as letras. Guvernu di Kabu Verdi paga 80 mil kontu pa konke kel barku Tasmania traka pa sai di portu 1 di trakason 1 pa ba fika ali la li sini nhos odja kel é kel portu 1 xa-m pô-l ali ki nhos ta odja-l midjor N ta filma pa nhos odja nhos odja ku nhos odja kel é nhos lê la 1 trakadu djuntu ku karga nhos odja guvernu pa paga ki é pa 80, 80 mil kontu dislokason pa terminal di kruzeru. Ali-l gosi li na terminal di kruzeru. Guvernu e paga es muda-m pamodi nhos obi un koza li. Ora ki N ta skrebe, N ta skrebe paga, es es ten asesu na internet, es ta muda kuzê ki sta skritu. Mas N ta odja si N ta konsigi ben muda-l. Xa-m odja li, xa-m odja si N ta konsigi ben muda-l kel skritura ki sta pamodi kaba no, kel é dispos ki N ta ben muda-l. N ta ben muda kuzê ki es sa ta skrebe pamodi es ta mexe-m na tilifoni pa pode fika mal skritu. Guvernu é paga ki sta li, é ka o. Paga 80 mil kontu pa barku durmi na terminal di kruzeru. Agora, kuzê ki N kre fla go pa tudu kabuverdianu? Nhos ta kridita na mi ô na mintirozu guvernu di propaganda? Nhos ta kridita na mi ô na Ulisses Correia Silva? Kel é última pergunta ki N sa ta dexa nhos li. Nhos ta kridita na nha informason ô na informason di guvernu? Primeru N ta fla nhos, guvernu promete 40 mil postu di trabadju, e faze? 45 mil postu, e, e poi? Não. Guvernu promete 11 avion, Boeing, podu. Guvernu promete aeroportu na Santo Antão, e faze? Governo promete aeroporto na Brava, podu. Governo promete luz, iluminason na aeroporto di Fogo, São Filipe, podu. Governo promete porto, extensão di porto di Praia, vazedu. Governo promete hospital di Ponta, N ta pô-l gosi li. N ta pô-l gósi li pa nhos odja. Gentis, ami N ka sta li ta ben perde ténpu ku algen, nau. Pamodi é un trabadju karu. Kel trabadju li ki N sta faze, ami li, é trabadju ki é pa paga milhons. N sta faze-l di grasa. Nhos obi? Li é di grasa. É trabadju se mi jornalista di invistigason. Ami N sta faze papel di un jornalista di invistigason ki ka ten na Kabu Verdi. Xa mostra nhos kuzê ki guvernu. Kuzê ki guvernu faze, ok? Xa-m N panha pa mostra nhos si nhos ta kridita nes guvernu li. Nondel, para, le li si ne. Nhos ta kridita nes guvernu li? Nhos obi. Para. Nhos obi. Nhos obi kuzê ki guvernu promete. E um dos acordos que sai deste fórum é o financiamento para o novo Hospital da Praia. As obras deverão arrancar no início do próximo ano e estão orçadas em cerca de 50 milhões de euros. O entendimento para a construção da infraestrutura foi assinado com o grupo austríaco Vamed e a Santa Casa da Misericórdia do Porto. O governo já tinha anunciado e eis que o projeto de construção de um novo hospital na cidade da Praia começa a dar passos. 50 milhões de euros é o 2016. montante estimado do projeto, que deverá arrancar no início do próximo ano, prevendo a sua concretização em 33 meses. Com uma dotação de 200 camas, será um hospital criado para servir todo o país e com o objetivo de reduzir a zero as evacuações ao fim de quatro anos de funcionamento. O grupo austríaco Vamed, que atua na implantação de infraestruturas hospitalares e serviços de saúde, e a Santa Casa da Misericórdia. É muita vira, tem porque vira manda para garoto. Do governo neste projeto, tendo sido assinado esta quarta-feira no Sal, à margem do Fórum. Deus olha. Mentirosos. Nhos obi go. Olavo é mentiroso. Nhos obi go. Ta papia. Todos estes anos, Nhos obi. penso que nós que somos líderes deste país temos a obrigação de dar aos cidadãos Nhos obi. Fórum de três Para. dias que reuniu N ta pô li na undi ki es ta papiaba. esta operação. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente. Temos a parceria efetiva, a parceria técnica, o financiamento. Nhos Es tene finansiamentu. Na undi ospital. Guvernu di mpd di kel-li nunka nu oia na Kabu Verdi. E, óra ki N fla nhos e paga, nhos diskulpa-m, óra ki N fla nhos e paga 80 mil kontu, para N poi fotu más un bes pa kenha ki ka odja. Óra ki N fla nhos e paga 80 mil kontu, nhos para li, 80 mil kontu pa disloka barku di li pa ba durmi na tirminal. Agora N kre tirmina live ku kel pergunta más un bes. Tudu algen ki sta li pa responde es pergunta li. Bu ta kridita? N kre pa nhos skreve. N kre pa nhos skreve. Nhos ta kridita na Voz di Povu ô na Ulisses Correia Silva, o maior mentirozu di Kabu Verdi? Gentis, xa N torna ripiti, nhos ta kridita na Ulisses Correia Silva, na guvernu di mpd ô na Voz di Povu? Guvernu paga 80 mil kontu pa barku durmi na terminal di kruzeru. Pamodi ki N sa papia kel-li? Kual é razon ki N sa ta papia kel-li? Nhos atxa, nho, no, no, Admir Fonseca, é ka será nau. Será verdadi isso? Será verdadi nau? Gentis, nhos intendi un koiza li. Na undi ki Alex ta sai ku keli na kabesa pa ben papia? Nhos responden. Gente, nhos para li pa nhos oe. Voz di povo ta luta pa verdade. N sa fala nhos di informason ki N dadu di la di dentru di es negosiason. Gente, pa barku tradu di un po no trakadu un pa ba fika la terminal podu rebokador pa poi barku traka. Kel barku ten se propriu hélice di atrakamentu. I agora o ki é inkrivel, ta fladu tudu koiza ku mintira e ten un konsekuensia. Agora nhos imajina kel barku la durmi, manhan na ta sai e tivi prublema. Nhos obi prublema ki kel barku la ta ba ten. Alén go ke sta vaziu pamodi e ka tene karga pa kel sent, mil i tal pasajeru. Pasajeru e ka nada nau, kel karga pa ke kumida, saboneti, tudu kes koiza pa kel barku pode funsiona. Barku sta so barku ku tripulanti, e sta vaziu, puron sta vaziu, jilera sta vaziu, kes arka, tudu koiza sta vaziu pamodi e sta na un testi. Muito bom. Es governo di mpd. Es governu li sa intolerável. Nu tene na São Vicente 2 mil kaza di lata. Kel 80 mil kontu ta da pa fazeba, pa rezolveba prubléma di txeu di kes família ki sta moradu na kaza di lata. Ma el ta prifiri paga 80 mil kontu sô pa barku ba durmi na kruzeru pa pode mostra povu ki terminal di kruzeru sta dretu. Es ka ta kridita nen na ses própria obra. Kel-li ki é es governu di Ulisses Correia Silva, governu di mizeriáveis, purkauza es ka ta kridita nen na projetu ki es es termina pamodi ta funsiona. Si é mi ki é primeru ministru ki N ten portu, ki dos barku bai ka traka, kuzê ki N ta pensa? N sa ta pensa ki soluson ki N ten. Pamodi pa gasta tudu kel dinheru la, 3 milhons di kontu, mais 600 mil kontu. Djenti, é kuazi 40 milhons di dóla pa un portu ki barku di kruzeru ka ta traka. Nton, ael, en vês di el sa ta djobe soluson pa rezolve prubléma, inda el ta rinka más 80 mil kontu pa el ngana povu, pamodi ta trakadu la. Agora, N krê fla nhos un kuza mutu inportanti, si kel portu la Nhos obi muitu ben, si kel portu la, kel-li ki é pa UCID ba difendê na parlamentu. Nu krê odja UCID na parlamentu ta papia sobri es asuntu li, pamodi UCID é mininu, é kunpradu, Ulisses dja kunpra UCID. Má nu bai na kel-li. Agora, si kel portu la ka ten kondisons, más sedu ô más tardi, barku ta bai ta traka, ta para la, ta fika la. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. Ulisses Correia Silva, Governo li sa ta mete se kabesa na grandi problema. Porque N ka sa ta odja barku karagadu di pasajeru di 300 metru, 200 i tal metru pa ba traka la karagadu. Pode ti bai un bes, dos bes, ma pode da problema. Si kel barku la, si barkus bai la ti xinta, bai ti, bai ti nkadja, mar puxa, areia subi, djunta areia la, ka ten, nu ka ten material di traba kes ba, es sidadi riba di mar. N ka sa ta fla nhos di kuzê ki pode kontise. O Cid virou badiu. Carlos Santos, não, o Cid, o, o Cid não ta kore kel, kel nhos fadiga não. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Nhos ta kridita na governu ô na Alex? Na voz di povu. Xa N ka fla Alex, voz di povu. Gentis, si N sa faze es trabadju li é pamodi amor. Governu ka ten amor pa nhos. Imigrantis, tudu nhos ki sta siparadu, ka ten nun kabuverdianu ki ten es informason li. Pamodi mi ki ten es informason li. Nhos responde-m. Ami na Merka, nhos ta atxa pa N ta kria kel ideia li? Nhos para, nhos pensa, nhos, djentis, kel-li koisa lójika. Ami na Mérka, algun sa ta para, nhos é mó ki N papia, mó ki N sta. Mi, N ten 2.5 milhon di view na nha pájina, na 28 dia, N ta ben traze un notísia di kel-li ki, ki mi N sa konta mintira. Djentis, nhos risponde-m li. Djentis, N sa fla nhos un koisa. Nhos para li, nhos obi. Xa N torna bai ku kalma. Deus ta da-m sabedoria pa N pode papia ku nhos, manera pa nhos pode. Si bu sta un poku konfuzu, pa bu ben na bo. Na undi ki Alex ta sai ku ideia? Alex não, kalker kabuverdianu na mundu ta sai ku es ideia di ba fla ki pagadu 80 mil kontu pa barku durmi na Baía. Kel barku ka sa durmiba na São Vicente. Kel barku se objetivu é ka durmi na São Vicente, porque di kada durmitóriu di un barku é un perda, é un, é un dia perdidu. Nhos sabe kel-li, porque barku ta navega di noiti. E ten se óra, e ten se perkursu. Pa barku durmi la, pa fika la, e ten ki pagadu. Agora, o ki N ka ta persebe, abo ki dia es governu li ten un tradison di lokura? Ki dia ki abo bu ta bindi TACV, bo inda ki ta paga? Bu ta da Kabu Verdi interu ilhas na purtuges, bo inda ki ta ba paga-s pa es pode viaja. Inda bo ki ta kunpra barku ki ta da-s. Dispos, dja nu faze terminal, terminal di kruzeru. Abo terminal di kruzeru é pa traze-nu dinheru. Anos no, anos nu ta paga barku pa durmi la. Nos nu ta paga barku pa durmi la. Gentis, gentis. Si kel barku ali i, i, i Brain Batalha ta papia di si. Si kel barku era pa trakaba na terminal, era desdi primeru mumentu es ta traka el na terminal. Sen un prublema. Ba, terminal sta vaziu, nunka barku traka la, e ka ten un prublema, e ta fasilita de kila foi tudu manobra pa la traka juntu ku barku ki ta diskarega simentu, kare, diskarega karga. Gentis, é lójiku. Nhos para, nhos pensa. Pa barku ba traka djuntu ku lugar ki barku ta diskarega, dispôs pa barku ba tradu ku rabokador, pa mudadu pa kel otu pamodi pa da spasu pa otu barku pode traka, pamodi kel barku ka sa durmiba na Son Visenti, kel barku bai traka pa torna saíba. Komu N faze kel uma marketing di live ki N sa ta ben fazeba, es ben ku tudu filmi. Es faze nogosiason tudu skondidu, tudu koiza boka a boka entri es, ma mi N ten informason di la di dentu. Ulisses Correia Silva, Kel-li, Olavo, nhos diputadu di mpd, N ten más informason di ki nhos di nhos partidu. Kel-li go mi ki sta fla nhos. N ten informason di dentru di mpd más di ki kel ki nhos nhos ten Nhos diputadu di parlamentu, nhos ka sabe. Nhos ta ben odja nha live, nhos ta fla, uau, mo kel-li ki sabe kel-la ki nos nu ka sabe. Gentis, é mo algen di PAICV na, na, na ileison interna di PAICV, ki algen di PAICV fika ta briga es ku es pamodi Alex tene más informason ki es ki ten 30 anu na PAICV. Gente, nhos dexa di loukura. Es prugrama li é Deus ki ta abensoa-l. É un prugrama ki li diabu ka ta entra. Li é un prugrama ki algen ta ben. Ten algen ki kustuma fla-m, Selex, faze kel-li, faze kel-li, faze. N fla, no, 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 mi N ka ta faze kel-li no, mo. Nha prugrama N ka pode ben traze mintira. Alex, traze-l pa live nen distrui-l. N fla, no, mi kel-la N ka ta faze. Mo ki N ta traze algen pa live pa nen distrui algen? Algen kursadu, advogadu. ki ba trazen algen pa ben distruí-l na live. N fla, nau, ami kel-li ka ta pasa na mi. Nhos obi un koisa ki N sa ta fla nhos muitu inpurtanti. Eri, N fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Ami ningen ka ta trazen prublema pa N ben konta mintira pa live pa N ben konsigi ten. Ami N ka meste más view. N ka, ami, ami é ka view ki N sta na el. Prugrama li é pa abri menti di kabuverdianu, é pa salva povu. Ma nos jornalista ka pode papia. Pur isu ki N fla nhos, mpd, guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, e ten ki tradu. Si nu ka tra es guvernu li, imigrantis, si nu ka tra es guvernu li, es é kapaz di tudu. Si es é kapaz ti di paga 80 mil kontu, 80 mil kontu so pa tra barku di trakason 1 pa poi na terminal, barku ka sa durmiba na Kabu Verdi, na Son Visenti. Barku sa ta kontinua se viaja normal. Barku para pa algun sirvisu. Nhos ba lé notísia di kel primeru post ki es poi. Ti, ti i jornal O País é kapaz ti di es tra kel primeira notísia. Nhos pode ba tra. Pô, mi N ten informason. Kel primeira notísia es poi. Barku para só pa faze un pekenu koisa si, un nomi si ki es da-l. Un koisa si, un spreson ki es ta uza na, na barku, ki é un sirvisu ki barku ta prestaba la. Ka pa torna saíba di mumentu. Ma barku para la, es entra negosiason ku barku, es paga 80 mil kontu, barku muda pa terminal, pa povu di Kabu Verdi tratadu di palhasu. Kabuverdianus i kabuverdiana, nhos tudu, si ka ten vós di povu, nhos ta tratadu di palhasu. Gosi li, go palhasu é guvernu ki é palhasu. É guvernu di mpd ki é palhasu, purki Voz di Povo dja ben sklarese nhos kustu di kel barku Tasmania kuartu kustu di durmi un noti 80 mil kontu. Nhos ta lenbra ki Ulisses na inugurason durmi na suite e toma 8 suite. Mo ki N ta ten es informason li? Nhos risponde-m. Ulisses Correia Silva toma 8 suite, es era 172 kumitiva pa inugurason des porkaria di terminal la. 172. Kes 8 ki fika na, na, na kes suite paga pa noti. Ulisses paga 40 kontu pa durmi pa noti na hotel Uril. Por enkuantu ki bu ta vira na kel otru ladu di Son Visenti, bu ta atxa algen ta mora na kaza di lata. Un noti di Ulisses, 400. 40 kontu. Bu ta faze 40 ves 8, 4 ves 8. Bu ta faze 16 mais 16, 300, 16 mais 16, 16 mais 16 é ta dau 32. 320 kontu pa noti na 4, na 8 kuartu. Sen fala ogo na kel 166, 166 kuartu ki é di 20, 25, 30, ki é karu na Hotel Uril. Pa bu kume un jantar, nha amigu ba kume la, el fla-s paga 12 kontu un jantar, el ku se mudjer. El fla-m es ka ta bebe bebida, ka ten xanpanhi, ka ten nada. 12 kontu. N fla-l ta trau di trivimentu, ma el ten dinheru. N fla, se ta trau di trivimentu, abo ta kume 12 kontu un jantar, bo ku mudjer, si kre nhos faze 100 anu di kazamentu. Mo 12 kontu un jantar, 2 algen. Nton é kel-li ki é govérnu ki nu ten. É disloka un kumitiva, é disloka tudu menbrus di govérnu pa tudu lugar di diáspora. Pamodi es krê rabenta dinheru. Kel dinheru ki sta na govérnu di Kabu Verdi, es odja ma es sa ta perde ileison, es krê rabenta dinheru di tudu manera. Djentis, nu tene kulpa. Agora, é pa nu aguenta ti fin. Avion di guarda kusteira bendedu Dornier. Es já kunpra 15 milhon, avion sta paradu. Djentis, kuzê ki nhos krê des govérnu li? Kuzê ki nhos krê des govérnu li? Nhos responde-m. Gósi li es sta na EasyJet. Agora N ka sabe si el ta ben paga un monti di dinheru pa EasyJet. N ta ben ten tudu es informason li pamodi informason ta kóre, invistigason ta kóre. Es ta pensa kuma sô es ki é intilijenti. Deus ta traze tudu na se óra sértu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Nhos konpartilha es vídiu li. Guvernu di Kabu Verdi gasta 80 mil kontu pa dislokason di ter, ter, di, di Portu 1, ki foi traka, atrakamentu, pa barku saíba, só pa barku pode durmi na terminal pa el konvense povu di Kabu Verdi, ou pa es konvense es kabesa, pa es bende imajen, ku monti falkatruas paga 80 mil kontu pa barku ba traka, ku rabokador, ku tudu leviandadi, pa ten, pa ten un noti la. Elvis, Elvis, un kazal pa ba un, al, un jantar 12 kontu na Kabu Verdi, ka ta bebe, ka ta fuma, sta bon. Elvis, Elvis, ke bu ten ki torna ba Kabu Verdi, ma bo skese, abo é li do Eugênio Lima. Abo si salário mínimo era 13 kontu, un jantar, bo ku bu mudjer, sen bibida, pa bebi água, si kre ten sumu ka, sumu ki ta fartau, pa bu paga 12 kontu, bu ta flan ki é normal, abo dja bu skese di undi ki bu ben kre, mos. Abo 12 kontu na kaza di un koitadu, e ta kume-l 2 mes o 3 mes, pamodi e ta kunpra 3 saku di aros, kel otu e ta, e ta disgadadja ku boion di óliu, e ten kumida pa 3 mes pa es kume, o si ka ba 4 mes. Abo si kuzê ki 12 kontu na Kabu Verdi, na koitadu. Elis, bu sta na brinkadera, ka sin? É brin, é xuxadera ku xadera. Ami, si é na Merka nu paga 120 dóla, é ok. Ma na Kabu Verdi, 12 kontu, un, un kazal pa ba kume na un, na un hotel, mo, kel kumida é di oru, o bu, el ta fazeu, xa N ka fla palavra feiu pa jintis ka manda boka. Bo, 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 bo N ten dinheru. 12 kontu, Un pratu kumida 12 kontu pa 12 algen. 12 kontu, oi, é dinheru ki nunka mais já kaba, no koitadu, oi, monti dinheru. Kau ki kre fla nhos, es governu li ka ten soluson mas, é kore kel, é so kel. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, nhos konpartilha, porque Ulisses Correia Silva, kada vez mas, Francisco sa dodal. Francisco ki tene Ulisses na tudu es dodisi li. Ulisses, bu ka ten kau di bai. Dja N flau é riba di bo. É ti fin. Bu ka ten kau di bai. Ninhun kau bu ka sa bai nau. Bu pode, bu pode subi na altura, bu da kabesa na pedra ti bu kansa. Bu ka ta bai ninhun lugar. Porque Kabu Verdi é di nos tudu, é ka di bo nau. Bu pode manda na MPD, ma na Kabu Verdi, nos tudu nu sta li. Imigranti, nos tudu nu finka pamodi es guvernu li é assassino di nos povo. N ta dizeja nhos tudu boa noite, thank you, un beju grandi, txau txau. Nhos konpartilha es live li pa tudu algen odja guvernu ki ta gasta 80 mil kontu pa paga un barku stranjeru pa durmi un noti na terminal pa ngana povu. Tristi propi. Kel-li di sodadi, ó paxénxa na mundu. Txau txau, Deus ku nos.